Manansalamat sodop oku sidi kou kavi. Harapon dot ongosihat kou i. Mulong ko ogumu nabazaan tokou sangadau biano. Topot nunu nopo nga agasan i di tokou tu i Yesus o manahak di tokou do kakansangan. Na modop tokou sodop biano, mokianggong tokou boros koinsasamod sid Zabur 25. Jad keti boros dau. Mintadua om mokigazad om mokilikup. O Tuhan, sidi kou no o porikatan ku di pintadua ku. O Kinoringan ku, kasip oku di kou. Kada no posimozoo oku dot amadu, kada no posimozoo i sangod ku do mongirak-irak dohon. Amu kotiim dot otori it ulun di kasip di kou, topot baiko it ulun dit obinsaap di kou o kotiim. O Tuhan, tudukai oku no di koinginan nu om tarango no do nunu ot apatut do gamaon ku. Tudukai oku no supaya masi oku i suhut di koinginan nu, tu i kou no o minanapul dohon. Iyoku diti somul humarap sidi kou. O Tuhan, hondomo no i kovonuso om i samod nu. Inipemot nu antad po di gulu. Padao no sokoviai i kasadaan ku di hiza di sunivagu oku i. O Tuhan, gima i samod om kovonuso nu, hondomo oku no. Sabap i Tuhan avanus om otimbang. Tudukan dau do ralan it ulun do napalid. Gazadon dau sid ralan dot abanal it ulun dit osibak i ginavo, om ituduk dau sid dioti i koinginan dau. It ulun dit obinsuhut di janji om suhu dau, gazadon dau do samod om katatapo. O Tuhan, padao no i kasadaan ku kopionong di janji nu, sabap agazo i kasadaan ku. It ulun dit obinsuhut di Tuhan, tudukan no dau di ralan it apatut do vazaan. Yoti dino somul masi dot osinang, om it ongomuaki nga kotungkus di pomogunan dino. Anggai-anggai di Tuhan it ulun dit obinsuhut dau, om pentadangon dau i janji dau sid dioti. Somul humarap oku di kotulungan di Tuhan, om yosido no o manapul dohon antad sid kopunavatan. O Tuhan, kovilinosi dohon om sianai oku no, sabap iyoku diti iseso om okugui. Pavazaho no i ginavo ku antad sid sokoviai kahangkaban, om sopudai oku no antad sid sokoviai i kosusahan. Ontupato no i sokoviai i kolunguzan om kapagasan ku, om padao no i sokoviai kasadaan ku. Imatai no. Banal ko ogumu i sangod ku. Yoti dino banal ko sumana dohon. Likupai oku no om sopudai oku no, supaya amu oku amadu, tu yoku diti rumikot sid dikau tu mokilikup. Harapon dot i kowonuso om i kotulido do ginavo ku o mongontupat dohon, sabap yoku diti kasip dikau. O Kinoringan, sopulai no i bansa nu Israel, antad sid sokoviai i kosusaan dioti. Yad no diri it boros sid Zabul 25. Harapon dot i Kinoringan, it Ama tokou, om i Tuhan Yesus Kristus manahak di tokou do barakat om kopiondusan. Terima kasih. Selamat sodop.